Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere beäntwere mer haut d'Fro Wou wunns du? oder Wou wunnt dir? An da kucke mer eis dat mol un. An zwar schaffen ech mat der Broschür Lëtzebuergesch léiere mat MP3. Déi gouf vun der Gemeng Lëtzebuerg ausgeschafft an ass gratis am Internet ze kréien. Da kucke mer eis dat mol méi genee un. Voilà, hei sinn déi 3 Kolonnen. Also hutt der hei wou an dann hutt der vu wou a wuer. A mär konzentréieren eis haut op déi dote Kolonn, also hei do wou. Ok, da fänken ech un. Wou wunnt Dir? Wou wunns du? Ech wunnen an der Stad. Ech wunnen zu Beggen. Ech wunnen zu Bouneweg. Ech wunnen zu Zéisseng. Ech wunnen zu Dummeldeng. Ech wunnen zu Eech. Ech wunnen zu Gaasperech. Ech wunnen zu Hamm. Ech wunnen zu Hollerech. Ech wunnen zu Märel. Ech wunnen zu Weimerskirch. Ech wunnen zu Bréissel. Ech wunnen zu Arel. Ech wunnen zu Tréier. Ech wunnen zu Saarbrécken. Ech wunnen zu Diddenuewen, dat ass Thionville. Ech wunnen zu Nanzeg. Ech wunnen zu Metz. Dat war d'Säit 34. An dann hu mer natierlech wéi ëmmer am Lëtzebuergeschen och eng ganz Rei Ausnamen. Ech wunnen um Belair. Ech wunnen um Verluerekascht. Ech wunnen um Cents. Ech wunnen um Kierchbierg. Ech wunnen um Lampertsbierg. Ech wunnen um Weimeschhaff. A mat weibleche Wierder, Ech wunnen op der Gare. Ech wunnen op der Polvermillen. Déi heite Plazen, déi leien all méi héich, hein, ça dépend de la hauteur. An um oder op der, op der ass bei weiblechen Nimm net evident. Meeschtens maacht der e Feeler, meeschtens sot der, ech wunnen zu Belair an d'Leit déi verbesseren iech dann an déi soen, et ass um Belair. Ok, um Belair. Dir kënnt awer och soen, ech wunnen a Clausen, am Gronn, am Rollengergronn, am Pafendall, am Neiduerf, an der Millebaach. An dat ass fir Plazen, déi méi déif leien. Hein? Ce n'est pas en hauteur, mais quand c'est situé plus bas, da soe mer éischter am, mat engem männlechen an dem qui devient am Gronn. Voilà. A Clausen ass dann net am Clausen. Dann äh, oppassen och bei äh, d'Länner a Stied, äh, les pays et les villes. The Countries and the Cities. An do hutt der dann och d'Kolonn wou. Ech wunnen an Italien, dat ass fir d'Land, zu Roum, dat ass fir d'Stad. An do maache mer elo net den Ënnerscheed, ass et op oder um oder am. Ech wunnen a Portugal, zu Porto. Ech wunnen an England, zu London. Ech wunnen a Frankräich, zu Paräis. Ech wunnen an Däitschland, zu Berlin. Ech wunnen an der Belsch, zu Bréissel. Ech wunnen an der Tierkei, zu Ankara. Ech wunnen an der Schwäiz, zu Zürich. Ech wunnen am Vietnam zu Hanoi. Ech wunnen am Iran zu Teheran. Jo, an do fält Iech och op, ech maachen e bësse méi grouss, datt verschidde Länner, déi hunn en Artikel. Ja. Also an, do bleift den N virum I stoen, hei an Portugal, do fält den N virum P ewech. Mee mir soen tatsächlech an der Belsch, An der Tierkei. A Vietnam ass et an dem Vietnam an dat gëtt dann am Vietnam. An dem Iran, dat gëtt dann am Iran. Voilà, ass soss do nach eppes? Nee. Dann äh, war et dat och scho fir haut. Nächst Kéier maache mer dann déi nächst Kolonn vu wou äh, kënns du. An da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Voilà. Ähm, ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet an äh, Dir fannt mech op äh, mengen Internetsäiten exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn och op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffe fir dës Sendungen ze preparéieren, dat sinn haaptsächlech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch an d'170 Witzer op Lëtzebuergesch. Nach e schéinen Dag, e schéinen Owend, wéi och ëmmer a bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.